Tagpang, iti tangatan. Inapalabas, linapdan ni Rosalia ni Billy nga umasidag ken ni Altea. Gapoy ti dayta, nakabil ni Billy ni Bakit Rosalia. Iti sa bali a bangir, may samanen kadag iti informante ni Don Braulio tinapapatay. Iso a binilin met ni Billy dagiti tao iti hideout, tapno bantayan daan na imbag ti aglawlaw. Iti dayta met lang nga oras, at damanen panggap ni Bo nga ramiden. Inutan na patayan dagiti adda iti hit list abuyot ken kalyado ni Don Braulio iti negosyo. Iti met mansyon, kabayatan ti panagdaldalos ni Rosalia iti nalawa asiled. Immasidag ken kuana ni Altea. Nakita tinaud-udi ti ladawan ng igaman ni Rosalia. Nasdaw ti balasang iti makita na ti ladawan ni Amalia. Kabigatan na, kabayatan ti panagdalos ni Amalia iti uneg ti balayda. At da nagsardang akot siya iti batog. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tapaw, iti tangatan! Ha? Ada nagsardang akot sa iti batog. Ay kita man no asino ti dintang. Ha? Ni Altea ti dimsag iti kotse. Kadwana ni Rosalia. Diyos ko. Anya ti aramidan ni Rosalia ditoy. Itay ka pa'y ngagtuk-tuk daw, ma'am. Ngam awan magtimangilukat itiri daw. Ulit tagtuktok. Ma'am Altea, anya nga main ti gagaraan ta ditaw. Asino ti kasarita ta? Basta. Diyak mabalin nga ibagakan ka, nana. Maamam tulatan. Ang itay tapay lang. Awan samot ti tao. Nalabit aring marda. Ay, agsubli talangan iti sa bali nga aldaw, nana. Ala, mapantan iti kotse. Ay, Diyos ko. Agyaman ak, tapi manaw damot laeng. Ay, naguli makaklatan akas laawan ti tao. Kaat, imbaglakit din. Tasaan dan nagpilit pa'y nagtuktok iti ridaw. Ay, saan mabalin ang makita nak ni Rosalia? Kumusta ti trabahom di restaurant, nena? Nasaya at mat, Miguel. Kumusta mo ti tatakabo? Kas iti sigod, napigsalat ta. Nasaya at ngarod no kasta. Ano samlata ti agtrabaho, nena? Uwan. Uwan gayam. Apay asan mo tin ngagpakpakita ni Altea iti restaurant. Ha? Kwa. Nalabit nga dalang pakakumikuman na. Anya analabit. Saan ka di akanayon nga aguy-kuyog kayo? Tas ka ti driver na? Wen. Ngam, saanak pa yan nagmaneho kan kwa na. Adda sa bali arason. No apa anay sardeng ti panagmaneho kan kwa na. Kasta ka di? Wen, nena. Miguel, kayat ko tagpag napag na iti asidag timol. Mabalin ka di akadoan na? Ha? Di mo ibaga pagkitkidan na. Kaya't ka laang matama kadwa. Sige, nena. Kaduan ka amapan iti mo. Sige, boss. Kaano ti panagdalyasat tayo? Inton bigat na lang, Pili. Ningay, doon na gusto. Kadwayong matlang agsubli dito yung lugar tayo? Saan? Iti balay ni Mr. Chan ti paparanda. Kaya't na ti agtalina iti jay iti sumag mamanungal daw. Sige, boss. Urayan da kayo dito'y hideout. Bye. Billy, anya nga iti ko na ni boss. Agbiyahe da nintong bigat, Jaime. Isa na bale? Tada mo't driver ni boss. Sakbay nga ron sumangpet ni boss.
Agpapas tayo pa nga happy-happy. Sakti baka mo iti arak ken pulutan. Aginom tayo kiti dito hideout, Billy. Agyaman nak iti pa nang itulod mo kanyak iti boarding house ko, Miguel. Awan ti bang apagyamanam. O sige, saan akong ngagbayag? Ha? Pumanaw ka kadi adagos? Wen, diyak kaya't amasingat ti panaginanam. Amok na banog ka. Sapay lang kumata maulit maninday dagon daway. Naragsakak, takinaduan nak anak pa nagpasyar iti mall. Nabayagin akailiw ko ang makadwa ka ama pa nagpasyar, Miguel. Di ka madanagan. Basta dawayak. Apay kid din asa na maulit. Naragsakak met. Tasika ti kadwa, nena. Nena, asino dyan lalaki anang itulod kan ka dito boarding house? Ni Miguel, nasingad agayam ko. Nagguwapo ti gayam mo, friend. Kasla artista tilangana. Saan laan na gwapo? Nasingpat pa'y ni Miguel. Kas kumakan ni Miguel ti agdaton kanyak. Ay na, kontento akon. Kunak man no Amerikano ti kayat mo, Teresa. When ang kompormiditan. Basta ay ayaten nak ti lalaki. Amerikano, Australiano, Pinoy, wano anyaman dita. Okay laeng. Sika at talaga gayam. Ay na, malagip ko dyan nagbalin a boyfriend ko idi anagulib. Aklunag, ngay nayat ko matidi. Ang saan lang gaya masyakti kayan ayat na. No di ka talo kami. Ha? Kuma, makasapulak matan iti lalaki amang tagikwa iti nano mo a puso. Gayam. Anya? Una yun tanano mo ang puso. Nano mo, kunak palabless ako ngayon, my friend. Asino day ta? Ma'am, siya. Lukatamlatan tiri daw, nana. Ma'am, si Mang Putang ni Don Braulio na ibagak ti kaadam ditaw. O, nana. Nangag ko ti panagsardeng ti kotse itay. Ma'am, Apay, nana. kastay nakunakaon. Naimimbag no saan ka kuman ang nagparparang pay dito'y mansyaw. Imbagak mo ti rason, nana. Di kayo madanagan. Amo kong ti aramida. Nasaya at nga raw no kasta, ma'am. Sige. Agidan tan arumwar dito silid, nana. Wag, Ma'am Althea. Ang yaman at tanagsubrikan dito mansyon. Iha, O, ninong. kasanugan yung ginatang mo kondo unit. Nabakante pa ilaang, ninong. Gusto kayo. Dito'y pa ilaang mansyon ti pagnaadak. Tanataltal gadak matlaang dito'y. Wen, iha, 100% natalagad ka dito'y. O, ninong. Panagkunak. Mayadayo ak kadagiti managdakdakes at tao. Ha? Dagiti tao ang managpamarang. Wano managin kukuna. Wen, iha, husto ka manan. Nagsubliak dito'y mansyon. Taamok ang nasisingpat dagiti tao dito'y. Nangrunagan ka, ninong. Wen, awan tirumbang apakadanagan dito mansyon. Iha, nasingpat ni ninong mo. Iso nga rod nga adak itamanan, ninong. Amok ang natalgadak. No addaak itisidong mo. Kumusta ti panagbantayo ka dagiti negosyo, Billy? Nasaya at boss. Awan ti parikot. Good. Dahil ti kayat ko ita. Nanayas ti taray ti negosyo. Awan ti lapad. Hanggang boss.
San tayo pailang agtaltalag? Si bibiyag paila ni Bong aman nakibiyang. Anya? Anya nga rin tayo aramidin nyo? Sinapulo ka dito paglamlamangan dayjay at tao. Un, boss. Kinapudno na. Awan sarday mingagsapsapol kan kuana. Apay nga ron nga aging gaita kat si bibiyag pailang. At dan tulatal daw na numasiputan mi, boss. Bili, aday takamanan ako na. Nagadumanan asa uma. Ngampalpak met amin agaraw mo. Boss, anya tinaramid di lalaki ang nagapo ditoy. Nginginaan di ko tsena. Baro ang modelo. Pagsayatan tintulod ni Samuel. Anya day ta pagsayatan, boss. Adu a kwarta. Anya? Oray bayadak tibiyag mo ita. Mabalin, Billy. Anya? Oo. Di na kita ni tinasakit. Rabat ko lang dayjay, Billy. Boss, Pauna pa lang abay kanya kintulod ni Samuel. Rumor kayo itamat lang kini Jaime. Sa ganak lang dagiti igam nga ilakukan ko na. Dagiti nabibilag nga armas ti binayada na kanyak. kasta ka di, boss? Wen, saan lang nga dagiti igam tigatangan kanyak ni Samuel. No digat uray dagiti agdudumaglas at ti maiparit nga agas. No kasta, barumanan asuki tayo ni Samuel, boss? Wen, Billy. Sana basta-basta ni Samuel. Putot dahil dyan kinangato a politiko iti kabangibang laeng a probinsya. Kaya't na matapadasan tiyag negosyo iti illegal, boss. Pudno da ita. Mabilang tapilyag dagiti igam agatangan ni Samuel. Si kamatan ti makamo, amang isagana kadagiti nakalista a droga, ijay bodega. Bili, apay nga ya, datatimbaw ni boss ang mga deliver ka dagiti igam kan droga. No dadak ka na transaksyon, siyak lang ti pagtalkan ni boss. Basta nga rod, datamatan di mga la iti bayad ti ma-deliver ta. Ni boss tong timakam mo. Adan nagsaritaan da iti bayar. Oh, Bili, adayon dito yung lugar. Agturog tan iti kabang-ibang probinsya. Isumat. Relax ka lang, Jaime. Ada kanyak ti address ti papananta lugar. Ha, Bili, Oh, apay? di ko siya sumasaruno ka data. Apay, anya tinadlaw mo? Itay pa sumursuro. Tunggal agsiko ka. Agsiko man. Anya. Isa nga naklang ti paltog ko. Ang mga nukabuso data. Iparpartak ko pa yung rotyag maneho. Paliiwan tano talaga ada tati sursuruten day ta akotse. Pinasiwatan ni Billy ti Kutsena. Nakadlaw ti loko. Sa dino nga ti papanan dagiti awanan bagin. Agturong dan iti pasangat pasat ti kalsada. Saan mo pa nga oras ita, Billy? At danto pa'y sa bali nga aldaw. Tapno aggibusan ti lubong mo. May saka kadagiti nakalista iti hitlist, Billy. Sana na nakasurod di kotse ka data, Bili. O Jaime, ala, bumabakan. Nakadanon tan dito'y pangidiliberan ta. Sigurado ka ditoy? Mulang lang ka mata niya. Ah, Di mo usaran ti matam kan isip mo. apa nga kas naman yung tibagbagam kanya? Kita ti numero ti gate. Kan ti address nga adda kadata. Oh, Ah, iso nga, paiso. ala. Bumabakan ta pislam ti doorbell. Iti kasta. May deliver tan nagiti order ni Sir Samuel. Baligi ka ti madlang ti paglayo, Billy. Baligi boss. Awan ti parikot.
Nasayad nga rod no kasta. Adoy ti kwartayo kan ni Jaime. Ha? Ay, naganda kwarta, boss! Para kada kayo dayta kwarta. Iti kasta, kanayon ang nagagat kayo amay baon. Agyaman kami, boss. Gano? Awanan niya man na. Basit lang agad dayta. Nayon naktupay. Apaman ang mabayadan amin ni Samuel dagiti na i-deliveryo kan kuana. Oh, jantre. Bili, apaya diyang mangontak ti maysa ka dagiti informante tayo dito'y ili? Boss, talaga di mo makontak. Anya ti kayat mo asawan? Natayan ti informante tayo dito ili. Anya? Jak may baga dagos kada kayo di simmangpet kayo, boss. Asino ti pimatay kan kuana? Awan maka ito do, boss. Basta nasarakan dalatan ti bangkay na anaywalang. Kasta? Uwan, boss. Dakel ti maitultulong kanyak dagiti informante. Isuda ti para si imko no daman dakes a mapasamak. Sino nga ta? Ti pimatay iti informante. Nagmayat tagtugaw dito'y tapaw ni Turon. Nagpresko ti hangin. Agtalinaodak pala dito'y. Agingay ti madamdama. Total, awan pa'y mataramidak igay balay danana Amalia. Toro! Nimgil dagturong dito'y. Kasano ti pan nakaamuna nga adang ak ita dito'y turod. Ate. Toro? Apay, Miguel. Kasano nga mo nga adang ak ita dito'y. Nakita kay ti panagturong mo dito eh. Anya? Talong aminan nga daw alumikliklik ka kanya. Kagura na kadipay lang. Wan. Kagurakan. Kagurakan, Miguel. Kagurangatan ni Toro ni Miguel. Gagayem. Di uliwayan na denggen, di tuloy, di nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, nasdaon ni Amalia idi makita na akadwa ni Altea ni Rosalia nga agturong iti balayda. San nangarod alinukatan ti Ridaw, ipagarugmat da Altea kan Rosalia nga awan ti tao, iso at dagos na metlang apimanaw. Iti sa bali a bangir, simmangpeten ni Don Braulio iti mansyon. Maragragsakan ti Don gapo iti panagnaid manen ni Altea iti mansyon. Kasta unay met aragragsak ni Nana iti makadwa na ni Miguel ngagpasyar iti may samol. Iti met panagsarsarita da bili ken Don Braulio. Imbaga ti imun una, ipanang i-deliver da kadagiti nagduduma a droga ken nabibilog nga armas. Nadlaw ni Jaime ti kotse amang sursurot kadakwada. Dagos met apinasiwat ni Billy ti kotse ket saanen a nakasurot pay ni Bong amang sursurot kadakwada. Iti met turod nyayan ni Toro. Kaya't dayto iti makalang up iti presko nga angin. Kaya't iti saan unay nga dayo. Sumungad ni Miguel nga turong kankwana. Itagagayem, dengganyo ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Toro? Ni Miguel ti agturong dito. Kasano ti pan nakaamunang imayak dito'y turod. Antikan. Toro? Apay. Kasano nga amam nga adang ak ita dito'y turod. Nakita kang agturong itay dito eh. Anya? Talong aminan nga daw alumikliklik ka kanyak. Kagura na kadipay laeng. Wan. Kagurgura kan Miguel. Gayam. Ulitak manin nga ibagakin ka.
Awan ti sabali akay papananti panangarakop kanyak ni Althea. Diyak kaya tagamura ka kanyak gayam. Tapno ibagakan ka. Awan ti mariknak a panagayat kini Althea. Ha? Pudno ka diti bagbagam. Wen gayam. Gaputa amok ako rusunadam ni Althea. Napaggas ti panagayat ko kan kuhana gayam. Amok dayta. Pasensya kan. Nagpailuyo saklang iti marikriknak. Iso na sakit tinakam ko kan ka. Kat ginura ka. Mawatak ti marikiriknam, gayam. Kukwam laeng ni Althea. Ubing! Dumulog kayo iti ibagag. Mangduto ka iti sangapulo at tao asumurot kanyag. Iti kagatgatang ko unay a hideout. Napintas, ken nalawa ti aglawlaw na. Adayo, ken nasulinig a lugar. No naman napasama nga enkwentro, agdadagos pagtarayan nyo. Wen, sa nga pulo pa lang tiyawisag iti baro a hideout tayo. Agdalos da iti unag, kan iti aglawlaw na. Kalpasan na, uraya sino kada kayo, mabalinan ang mapanijay. Ala, ang sagana kayo larudan, uping, mapantayo, itamat lang. Oh, anyag makunami ti ka barbaro a hideout tayo, Bill. Wow, nagpintas, boss. Napalawlawan tayo kadag iti dadakkel kayo. Pudno na ito. Saan basta-basta masarakan daytoy a lugar? Agdalyasat ka pa iti 5 nga oras, sagbay madanon mo dagiti kabalbalayan. Boss. Sino mo tinakamuan nyo iti daytoy a lugar? May sa agayam, mapagtalkan. Sino, boss? Tigayam ko a lawmaker, wano, mamanday lintag. Ginatang ko kan kuwana daytoy a rest house na. Ita, pagbalinagmag, a hideout. Nagadupay dagiti agtatayab abilit, boss. Well, dayta ti may sa kadagiti nangayatak iti daytoy a lugar. Mangtadliw-liwa kanya dagiti makitkitak abilit. Ket iti saan unay nga dayo dito'y hideout. At danalawa adisukor. Kasta ka dit, boss? Nakita kong dayjay adisukor. Edi damok yung may dito'y. Nalinak. Henagapo iti ubog ti danom ti disukor. Iso ang mabalinday to'y ngay naman. Boss, kaya't kulaunay daytoy a lugar. Good. Ti may sapay a pangayatak iti dayta lugar. Kat ti dalan ngagturong ditoy. Sakbay a madanon mo ti hideout. At da nagsala dalan ngagturong metlaeng ditoy hideout. Diversional road. Ket naldaman umay mangraot dito'y hideout, mapakadaan tayo at dagos. Uwan, boss. Medyo nangato apasat kayan ti hideout. Makita ti kalsada ngagturong ditoy. Iso ang mapakadaan tayo na imbag. Ti asino man ngagturong ditoy hideout. Ala, agbatin dagiti dagtumad dito'y hideout. Agbantay kayo ka na imbag, ha? Boss! Di kayo madalagan. Ibawon ko matlang dito'y kabarbaro a hideout tayo. Dagiti da dumapay agagadwayo.
Imetan tumeten dagiti abasto amakmakan ditoy. Boss, ito ba? Boss. Billy, mapantan. Ilayon na ko ni Dimansyon. Kalpasan na. Ikamat gumatangan iti abasto dito'y amakmakan ka ni Jaime. Areglado, boss. Billy, dagiti droga nga da iti daan a hideout. Iya kariwami ni Jaka Barbaro a hideout. Wen, boss. Dagiti ngay nabibilag nga armas. Iya kariwamatan. Sa bagay, nalawat ka barbaro ahit out tayo, boss. Napintas a pagidulinan ka dagiti kontrabando. Iso nga ro na binayadak at dagos na ijay a hideout. Takurso na daklaunay. Mailamang ti mapalin a mailamang ayay. Boss, malagip ko gayam ni General Marasigan. Apay, nalagip mo ni General? Nabayagan na sana nagparparang kada tayo, boss. Awan bibiyang ko iti dayjay at tao. Saan anapatag kanyak ni General Marasigan? Simkan la itiisip ko ni General. Gapo ka dagiti armas nga yakar medya ka barbaro o hideout, boss. No sana gapukan ko na. Awan ko matiila ko tayo nga armas ka dagiti suki tayo aparukyana. Binayadak ti serbisyo ni General Marasigan. Sungawan ti utang tayo anaimbag anak ang kenkwana, Billy. Sa bagay, husto kayo, boss. Ala, iparpartang mo pa iti panagmaneho, Billy. Ado tinaskan niya ramidag iti mansyon. Areglado, boss. Billy, naitulogtan ni Don Braulio dito yung mansyon. Sa dinong iti papananta. Nangagmumat siguro ti imbaga na itay. Nga niya. Mapantag grocery. Agatang tayo iti abasto amakmakan para iti kabarbaro a hideout. Oo, eh. Malagip ko, Billy. Kabaw. Sino tayo gabaw? Asino pa'y kumano di si ka, Jaime Velasco? Madayta ka manan ako ng Billy. Ibalikas mo man ti si Bubo kalanagan ko. Ala, sikan timang maneho iti kotse. Mapantan iti grocery. Miguel, anak. Yawat mo kanyak dagit inurnong ko anag murngam dita sofa. Labaak aminen. Tane, nagpigsa ti darang ti init. Nanang, sa akong timang laba ka dagiti nagmurngak. Nabannog kayon. Tumakder kayo kididitan, ta sa akong timang ituloy ka dagiti lablabaan nyo. Ay na anak ko, awan mo't ti sabaling nga aramidak. Baybay anak kadilatan. Ihersisyok mo't tanday toy. Nanang, Malakit din. Yawat mo amin kanyak dagiti nagmurngam. Sambutak ti darang ti init. Iti kasta, mabibiit ang mamagaan dagiti lupot. ala, mangan kayo na imbag, nanang. Sa akong tinagluto, tamok anabannog kayo ang naglaba. Noon anak ko, nalipatak mo't tinagmerienda itay. Iso asigurado, ado ti kanok ita. Sapay la kumata magustuhan nyo ti linuto kasi daan tayo. Inabrawasitaw kan saluyot. Sinagpawak mo tan iti tinuno nga ikan. Ay na, paggugustok launay da ita, anak ko. Kanuan gayam, sakton ti makaamo ang mga kaskadag iti linabaan nyo aluplopot, nanang. Sige man nga Rod Miguel. Ay, win gayam. Adda ko maibilin ko kan ka. Anya day ta, nanang? Nukas pangarigan tadamang sapul kanyak asabali a tao. Ibagam nga awa anak dito'y balay. Ha? Apay, nanang? Basta tong palem ti ibagbagakan ka. Sige, nanang. Kayat ko ti agtalinaod lang dito'y balay. Jak pay la kayat ti mapan ijetsendaan. Kayat ko ti agpupok dito'y balay. Ikan dito ay gumatang kayong suki. Umasidag kayon, tas agiwa pa'y dagiti lakot na ikan.
Umay kayon, sa diwa dagito ay. Ay, basit ti aggatang kadagiti ikan ita. Aldawan yung basit pa ilan na naglakwa. Ay, gumatang kayon, Manong! Manong! Siya babalasang kan gwapo, babaro. Umay kayon dito ay. Gumatang kayon. Oh, Miguel, sikapat kayang gayon. Oh, apay nga umisam ka, gayam. Kasana? Maray awak iti panangayab mo kadagiti umay aggatang iti ikan. At daka asik si ababalasang ken guwapo ababaros. Ray-ray awak lang ti bagbagik gayam. Basit nga min ti aggatang ita. Matumal ako na day ti Tagalog. Sa nabali kayam. Maipaibos mo mitlang dagiti ikan aging gatmalan. Sapay na kuma. Oh, wen gayam. Apay may kadito tindahan gayam. Kaduan kang aglako. Kalpasan na. At damanin papanantay ton malem. Sa dino. Kas iti sigot. Paliwan ta dagiti posible a lugar a paglemlem mga nibong. Areglado gayam. Ala? Ituloy ta ti aglako, gayam. Nagsardang iti saan unay nga gayo iti Gately Mansion ni Don Braulio. Nangato ti pader ti mansyon. Diri bukak man ti awanan pain alakay. Pagayayamak. Purwakak iti Granada ti Gately Mansion. Pagandarak met lang ti motorsiklo. Kat ipurwak ko ti Granada. Iti sangot ti Gately Mansion. Maragsa ka nag-iha. Apa hininong? Gaputasan ka na rumrumwar manipod dito mansyon. Diyak nga may kayat ang maulit pa tinapasamakan ka iti kalabas. Agan anadak laang ninong. Masaya law na inukasta. Di ka man na... Ano na Joy? Ninong! Ala, gusto na ito na panagdandanag mo iha. Madaman di pa nag-imbestigar dagiti polis. Diyos ko! Pagkamamang tinignam iha. Amon pa ila dagiti investigador. Noan niya tinapasamak dito'y sango tigay. Ay na, ma'am. Nakapanawang dagiti nag-imbestigar a pulis. Nilaang ninong mo. Kung dagiti bodyguard na ti agsasarita iti salas. Nana Rosalia. Ma'am Althea, daytoy ti may sakadagiti ibagbagaken ka. Ado, ti kabusor ni ninong mau. Nana. Talabit anang butbuteng laeng jay nang ipurwak iti Granada, iti sango ti Gately Mansion. Oray gayam diti mansyon. Kat saan tayo anatalgad? Un, ma'am. Uray awan tinapasamak a panagbetak ti Granada. At dalat ta pagpagadaan dito'y aglawlaw ti mansyon. Bigli, diyak kaya't na ito na napasamak. Boss, nagbutbutang lang dyan ang ipurwak iti Granada iti sango ti gate. Imbaglakit din Tasaan anadangran dagiti nakabantay a security guard. Billy, sino nga taday dyan ang butbutang? Awan mo't maitudo tayo. Adumot dagiti kabusor tayo, boss. Sana siya tibut-but nga no asino man tayo dyan. Sigun ka dagiti security guard. Wenno nakabantay iti gate, boss. Adda nang ngagda nga ungor ti motorsiklo. Pagamam ta bimtaklatan ti Granada. Talaga karkaritan dag dagiti awanan pahin. Boss, amangan no dalang kayat na ti agpabigbig. Kayat na siguro nga iparang ti kabaalan na iti grupo tayo. Saan ang mabalinday ta, Billy? Siya pa lang tiking pin iti na ito na probinsya.
Siya ti kabaknangan at tao. Gan siya ti kabilagan iti daytoy a probinsya. Awanan ti sa balibay. Awanan Billy. Anya ti aramidon ni Don Braulio iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliway na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Insurat para iti radyo, ni Isagani Yalong Polyeser. Iti madireksyon kan musika, Jonar Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Tepang! Iti tangatang!